Yaravay heget kirepem kin kukragem yağlarak uraldım. Bitti. Bizning için, Tatar, Başkırtlar için iki legendarный teatr var. Anın birisi Ufada Majid Gafuri, endi Qazanda Galiaskar Kamal. Mine iki atnalik buldu Galiaskar Kamal teatri gastrolleri Malı teatrda. Endi mine hazır Gafuri teatrı kildi Pushkin teatrına. Elbette bu bizning için zor şartlık. Biz sizni tüzümsüzlük bilen kıttık. Siz bizning için mine kütüp alıngan teatr. Şulay bit yaşlar. Şuna göre bik zor rahmet sizge kilgen için. Elbette mine bizning bu Tatar ştabı deb atalar şu Taganskiy площадьтагы ofisimiz. Lakin bizge mында Başkırtlar da yeri, başka halklar da yeri. Biz mine Tatar Başkırt общий iftarlar ötkäräbез anda, türlü bizde мероприятиялар була, Allah'lar, вечеринкалар була уртак инде. Ну, elbette mine şuna göre biz Tatarlar, Başkırtlar bunda birgerek jyılıp yaşaybız. Biz endi үз сиратыбызда bizde ошо кисәне оештырусы, bizde ихлас кабул итүсе милләттәшләребез һезгә үзебезнең театр исеменнән, безнең коллективның бер бәләкәй генә өлешеннән ихлас кайнар сәламнәребезне yetkirәбез. Һич шикһез Мәскәү гастрольләре безнең өчен һәр вакытта җаваплы һәм тулкынландыргыз. Ул шулай булырга тиеш тә инде без үзебезнең Ысın күңелдән һәммәбез исеменнән дә бүгенге кисәне оештыручыларга, безне сакыруыгызга, ихлас күңелдән очрашуга килүегезгә, вакыт хуң булуына карамастан, безне шулай хөрмәт итүегезгә олы рәхмәтебезне белдерәбез. Иң дә күңелгә ятканы шул булды. Йылы аш. Юлсыны йылы аш ашатып ебәргән иң изге эшләрдән береһе тей. Бында аш ашау гына түгел, бында хыйлау, бында бер кешене генә түгел, бында театр коллективын ихтирам итү. Барыһы ла әдәпле, иманлы һәм мусулмандарса, безнең халыктарыбызга хас әйбер. Бына ошо ситуация, ошо һезнең безгә булган мөнәсәбәтегез күңелде үтәләй йылытты. Икенчесе, өченчесе дөресен әйткәндә, менә күз халканлыгыдыр килеп ингәстәйме? Шундай матур картиналар. Картиналар кемдең идеяһы булгандыр? Бына үзегезнең штабты ошо картиналарны бирергә. Һезнең барыгызла бында йыелгандарды, бында очрашуга килгәндәрдә сәнгать түрі қаршы ала һәм озатып кала. Гомумән художникларның, рәссамнарның ни өчен кирәк? Күңел тазарган өчен. Без дә бит үзебезнең эшебез белән халыктарыбызның, милләттәшләребезнең, ырылдашларыбызның күңелләрен тазарту, фәм, акыл бирү һәм ниндәйдер яктылыкка, изгелеккә әйдәү. Менә шул безнең эшебезнең төп мәгънәһе, уның ысулы. Бында килеп ингәс шундай картиналар, улар да бит сәнгать түрі. Без барыбыз да Аллаһы Тәгалә безгә биргән әлеткә бүген менә шунда сумдык. Әлбәттә, был очрашуда ошондай атмосферала хәмернең булуы артык һәм кирәкме. Ул нисектер булһа безнең очрашуыбызны кәмһетер кебек түбәнәйтер һымак тоела. Менә әле. Шуңа күрә бик тә изгелекле эш эшләгәнлеген. Бик тә менә булды уйлап тапкан кешегә
Мен олы рахмет әйтерін. Гомумән штабты мына шулай оештырган кешегә. Күңелегез таза, саф, ике милләттен генә түгел, бүтән халыкларны ла бында ялеп итү. Ул Аллаһ Тәгалә тарафынан һезгә бирелгән олы талант. Кешелеккә хезмәт итү, сәнгатькә хезмәт итү, кешенең күңеленә хезмәт итү. Иң изге әйберләрдән бере. Рәхмәт ошо эшегез өчен. Бигрәк тә күңелле бына яшьтәр янәшәлә ултыра. Элекке хымак ситтә генә уларның үзләренең өстәле бар. Монда олы абруйлы кунаклар утырган, улар ситтә генә. Мына хуҗалар үзләре тегендә төп өстәлдә ултыра. Безгә инде мына орта мәйданда биргәннәр. Ысынлап та һәрбер ниндәйдер хыдатка игътибар итһәң, бөтенеме изгелек белән угарылган, бөтенеме сафлык белән угарылган. Ошо эшегезне дәвам итегез. Ошо эшегездә һезгә уңышлар теләһе килә. Алдагы көндәрдә һәммәгезгә лә һаулык теләп, ошо эшегезне дәвам иткәндә яшьләрне ялеп итеп, Аллаһы бирһә тагла театрның 110 еллыгына, 120 еллыгына безне дәвам итүчеләр килгәндә, улар каршы алганнар уларда. Ошулай итеп буындар бәйләнеше дәвам итсен. Ошо дәвамында, буындарның бәйләнешенең дәвамында тормыш мәгънәһе, илебезнең мәгънәһе һәм милләтебезнең мәгънәһе. Ну, вот очень приятно, что в Москве, вот это парадоксально, может быть, в Москве ситте татар, башкорттар үз тамырларын онытмайдар, үз телен онытмайдар, һәм ошылай йыелып, духовный бер-бире менән аралашып, ничектер ғұрып ғәдәттәрде һаклап баралар. Һезнең ошо эшегез өчен бик зур рәхмәт. Ташламагыз. Сакырганыгыз өчен рәхмәт. Бик тәмле. В том саду, где мы с вами встретились, ваш любимый куст хризантем расцвел, и в душе моей расцвело тогда чувство нежное, яркой любви. Отцвели уж давно хризантемы в саду, но любовь все живет в моем сердце больном. Опустел наш сад, вас давно уже нет. Я брожу одна, вся измучена, и невольные слезы катятся пред увядшим кустом хризантем. Әлбәттә, мондай оешма барлыгын ишетеп беләйнек. Хәзер бит инде интернетта бер нимә сер түгел, һәммәһе күренеп бара. Үземнең курсташымды, Тәнзиләне монда күрүемә шатмын. Бергә укынып 4 ел буе Фатима Касимовнала Салават театрында Тимер катын дигән спектакльдә күргәнегез булгандыр телевизор аша. Шәп рольдәре булуына карамастан мына сыгып китте. Башта Ижевскийда яшәде һәм шулаймы? Шулай Мәскәүдә, монда ла иҗади эшләр белән шөгыльләнү белән куандыра. Үземнән безнең укытучыбыз Фатима Касимовна безгә шундай орлык сәсәргә тырыштык. Барыбер да иҗатты калдырмагыз дип һәм моны шуга тугры калуыңа хөрмәтле кәллегем шатмын. Киләсәктә дә Алла бирһә шулай бергә сорашырга, күрешергә насип булыр Аллаһ бирһә. Рәхмәт сезгә. Театрыбыздың 100 еллык юбилей гастрольдәре шундай матур итеп Мәскәүдә, баш калабызда асып җибәрдек. Кисә, бүген гөрләтеп, матур итеп, залды шыңгырлатып, кул сабудар бүген. Шундай күңелгә рәхәт, шундай ятышлы, шундай горур үземнең шундай театрым белән. Без горурланабыз. Озакламай Казанга гастрольгә барасакбыз. Без бик татулбыз үзара. Бүгенге хуҗаларга бик зур рәхмәт ошондай матур кисә оештырганыгыз өчен.
Рәхмәт һеҙгә. Сәләмәт булығыҙ, бәхетле булығыҙ. Шулай осрашып торайыҡ. Бер йыр. Ақылы ситса күлмәгіңді яғаларын кем ойған исімің матур кімдер қойған хинеләхейіп кім тойған исімің матур кімдер қойған хинеләхейіп кім тойған. Шул тиклем матур кисәнең оештыруығыҙҙы. Мин ултырам да нейҙә, бына Финляндияға без бернисә тапҡыр бардыҡ. Нәҡ шундағы күк үҙемде һиҙәм. Ошондай атмосфера шундай. Татарҙар саҡыралар беҙҙе ҡунаҡҡа барғастын. Шунда дуҫлыҡ, һөйләшеүҙәр, бөтәһе лә нәҡ ошоно хәтерләтә миңә. Шундай дуҫлыҡ атмосфераһы. Мин Мәскәүгә элек беҙ 10 көнгә килә инек, әле ҡыҫҡа ғына булды инде килеүебеҙ. Мин тәүге тапҡыр бындай кисәгә килдем, эләктем. Элек булғандырмы бындай кисәләр, белмәйем, ләкин осрашыуҙар булды. Бер менән землячество нәмәләр белән инде. Тура килмәне, спектакль уйналған көн булғандыр инде. Бына бик тә шатмын килгәнемә. Мин дә Фидан кеүек ятып йоҡлап ҡына иртәгәге көнгә әҙерләнергә ине, ләкин килгәнемә бик шатмын. Бик шатмын. Бөтә тәмле әҙерләгән тәмле ризыҡтарығыҙ ашап туйып булмай. Һәм һеҙҙең үҙҙәрегеҙгә шундай матур итеп милли кейемдәр менән килеп ҡарап туйғыһыҙ һеҙгә. Рәхмәт мына шундай булғанығыҙ өсөн, киң күңелле булғанығыҙ өсөн. Мине инде Сара әйтте, мөхәббәт йырсылары тине, мөхәббәтле ролдәр тигәсен инде мин мөхәббәт тураһында һөйләйем һеҙгә. Бернисә шиғыр. Бик талантлы был ерҙән бик иртә киткән, баҡый донъяға күскән шағирыбыҙ Рашид Назарҙың бер ике шиғыры. Мөхәббәт ул, әйтерһең дә утлы йәшен, һанап һорап тормай һис бер кемдең йәшен. Һөйөү уты менән ялмай ҡартын йәшен, көйҙөрөр тип ҡурҡһаң әгәр, ҡас һин йәшен. Тик һуңынан түгә күрмә күҙең йәшен. Мөхәббәт ул, әйтерһең дә утлы йәшен. Йолҡоп алдым, астым күкрәгемде, йолҡоп алдым йөрәгемде, һәм йомарлап устарыма, илттем уны дуҫтарыма, илттем уны һиңә, йәнем. Тик күрмәнең ниңә, йәнем. Йәнем, әгәр сыҡһаң тышҡа, ҡара көнсығышҡа, бер йондоҙ унда нур һипһә, һәм йөрәгең дөрләп китһә, бел, ул йондоҙ минең йөрәк, тик инде ул бейегерәк. Беренсенән әйткә килә, без бына Башҡортостанда мин мәктәп, бер улым мәктәп уҡыусыһы булараҡ, Башҡортостанда әле күптән түгел генә күп ауырлыҡтар кисерҙек үҙебеҙҙең тел мәсьәләһендә. Беҙҙең башҡорт мәктәптәренә килеп кереп, телегеҙҙе уҡытмағыҙ, ул беҙ русса уҡырға теләйбеҙ ул мәктәптә тип хатта ил президентына хат-яттар яҙғандан һуң телебеҙ еңеп сыҡты. Ул мәктәптә хәҙер башҡортса уҡытыла башланы.
Шулай ук Татарстанда ла мин беләм был зур мәсьәләгә әйләнде. Әмма унда ла халык үзенең телен хаклау, үзенең менталитетын хаклау буенча байтак кына эшләр алып барганын беләм. Һәм бүгенге көндә бына шу Мәскәү калагына килеп, ошо безнең оешмаларның телебезне, милләтебезне, менталитетыбызны һәм үзебезнең милли йөзебезне хаклап ала торган оешманың уртасында утыру менән без әлбәттә һәр артист шуны әйтергә тырышты. Бик бәхетлебез. Чөнки бу ысынлап та ябай гына эш түгел. Бына ошондай бәләкәй генә утырудан башлана. Зур сәхнәләрдә, зур халыкка, үземнең халкым дип горурланып күз сөйләүләр. Бына ошо бәләкәй генә ердән башлана. Безнең аяк тора, без бит әле шул халыктың вәкиле дип әйтүләр. Шуңа күрә һезгә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Киләсәктә лә шулай. Әгәр тагыла бер генә хакыйкатьтә әйтеп үтәргә теләйм. Кем үзенең телен ярата, хөрмәт итә, ул мотлак һәм һич шикһез башка милләтте лә ярата һәм хөрмәт итә. Үзен үзе хөрмәт иткән кеше башкаларны хөрмәт итә алмай булмай. Hürmetli dostlar, ilk gitmeli sınavlarına bik yaş ısıramay bunday kiseler. Kirek bulhala bana şulay matur kiselerge kilip yoluğa bugündü biz gastrollerde ergende. Rahmet sizge hürmetlep sakırganlığı için. Ettilerinde kavatlanahım kilmeyi ilk gitkiz matur temli hıyığı için yigitlerge kızlarga rahmetimler edirlegen. Ortamında şulay bizim teatrlar arasındaki dostluğumuz devam ettiğinde biz gelip durayıp, oynap durayıp, üfügöyle kiligip, biz sizi konak getirip şulay. Min bugünkü senen faydalanıp, buna özümden sıkargan kitaplarımda, jurnallarımda sizin uyuşmağa güle gidip kaldıram. Buna kullanımda. Buna bizden Dağıt Hakkı degen spektaklde Kara Hağıt, şunun aftırı Halise Müderrisova. Ул беренче тапкыр шулай драма, сәхнә фәрияды, ә ул шагыйрә. Шуның мин хатын кыз дигән шигырын укып кына килгән. Нурия яңгылышам әйтеп җибәрде. Мин хатын кыз. Әле шундай сагым, йырлы сагым, моңлы, баһалы, күңел таңдай нурлы, кылдай нескә. Әйтер дә бәллүр аганы. Min hatan kız, usal kağılmadı. Fani dünya hizge tuar kır. Haksız hüzden köngül kitilmehin, yaşın hukkan yaşıl tal kır. Tupaslıkta min koralam, küyem, usallanam. Min avul hizge, ir bulığır. Amin hatan kız bulam, eğlendirmegisi erhizge. Min hatan kız, kadir bilgen üssün. Doğrulukka yenin tapşırgan. Hüyümden min yaxşırak bulam, maturrak bulam, yaptıram. Esip der, yaman uydar bilen kağılmadı. Köngül son kız. Min atın kız. Barı yaratığı. Min vakit kızga son kız. Burun zamanlarda kişilerдің хистәре, тойгылары айрым утрауда яшәгән ди. Бында гырурлык, кымһызлык, наданлык, зирәклек, явызлык, юмартлык, барыһы был утрауда бергә яшәгән. Һәм улар менән бергә мөхәббәт тә яшәгән. Капыл утрау һыу астына китә башлаган. Туйгылар тиз генә үзләренең караптарына утырып, утраудан касырга әзерләнгәннәр. Тик мөхәббәт кенә күктәргә бакканда, бөтәһесендә котылу юлын һора икән Тәңренән. Бына кымһызлыктың бөек, матур карабы килә икән. Ал мин үзең менән дигән мөхәббәт. Безнең карапта һиңә урын юк. Карап тулы безнең алтын көмеш, затлы әйберләр дигәндәр дә кымһызлык менән харамлык ары киткәндәр. Горурлык, ал мин үзең менән дип кычкырган мөхәббәт. Горурлык, мөхәббәт ягына әйләнеп тә карамаган. Зирәклек, ал мин үзең менән дигән мөхәббәт. Ләкин зирәклек, уйсан зирәклек
мөхәббәтте ишетмәгәндә үз уйларына батып ары киткән. Хагыш, исмаһам һин инде ал мине үзең менән дип ул ялынган Хагышка хөрт кенә кәмәлә йөтеп килә икән Хагыш башын иеп. Минең кәмәлә һиңә урын юк шул. Хагыш янында гомумән мөхәббәткә урын юк дигәндә ары йөтеп киткән. Ә инде һыу мөхәббәттең муенына килеп еткән. Инде дөнья менән хушлашайым, кояшка һуңгы тапкыр карайым дип мөхәббәт күккә баккан икән. Кемдер үзенең көчле кулдары менән уны һыудан тартып сыгарган да, үзенең карабына ултыртып, елдәй тиҙлек менән иң беренселәрдән ҡоро утрауға илтеп ҡуйған мөхәббәтте. Һәм шундай уҡ тиҙлек менән китеп тә барған. Ә мөхәббәт уның исемен дә һорап өлгөрмәгән, рәхмәт тә әйтә алмаған, артынан ҡарап ҡалған, яҡынайып килгән Зирәклектән һораған. Зирәклек, әйтсе миңә, кем мине үлемдән ҡотҡарҙы дип һораған ул. Һине Зирәклек, үлемдән ваҡыт ҡотҡарҙы дип яуаплаған Зирәклек. Ваҡыт? Эйе, ваҡыт. Мөхәббәттең кәрәклеген, уның ҡиммәтен тик ваҡыт ҡына аңлай һәм баһалай шул. Был риуаятты тыңлағас һеҙҙең күҙ алдынан ҡояш менән яҡтыртылған аҡ болот үтеп китһен. Һәм шул болот өҫтөндәге мәңгелек киңлекте һәм кешеләр күңелендәге киңлекте хәтерләтһен. Ташҡын йылға булып таш һин, таң ҡояшы булып дөрлә. Тынғы белмә мөхәббәтен, тынғы бирмә. Ҡояш үрләй төшкә тиклем, йылға таша яҙын ғына. Аш һин ғүмер ярҙарынан, берҙән-берем, һөйөүем минең. Ғүмер юлы ҡыҫҡа һәр саҡ, мөхәббәттең юлы сикһеҙ. Ваҡыт үҙе табына уға, ғаләм ишеге уға бикһеҙ. Киңлек етем бейек күкһеҙ, мөхәббәтһеҙ ғүмер үкһеҙ. Һуңлап ҡына әтәс ҡайтып керҙе. Танырлыҡта түгеллә хәүлә, кикре китек, күҙ төбөндә фонар, аяҡ аҡаҡ-саҡ-саҡ йөрәлә. Хыббыниса әтәсенә ҡарап, әрнеп-әрнеп былай һөйләнә. Тағы күршеләрҙә булдың инде, тағы гонаһ ҡылдың, туйымһыҙ, үҙеңдең бит 15 тауың бар, бына тигән ҡарап туйҙың, яныңдан дер ҡалтырап ҡына, йомшаҡ баҫып бына уҙалар. Бер саҡырһаң, бөтәһе лә килә, китерһәң шуға ризалар, ә һин ҡарап, шпор шалтыратып, күкрәк килеп биргән булаһың. Өҫтәүенә маҡтанаһың әле, йәнәһе иртә тораһың, ки-ки-ки-леу тип һөрөн һатыуҙа эшең бөттө. Ҡалғаны бахыр тауыҡ елкәһендә, күкәй һалыу, себеш ҡарауы. Ә һин көндә кесе һуҡмағында йөрөйһөң, әлдә маҡтағы, йә күршенең тауыҡтары ҡаҙмы? Томшоҡтары әле алтынмы? Шул кәнтәйҙәр өсөн ҡанға байтып батып ҡайтҡайның бит үткәндәрҙә лә һаман тәүбә итмәгәнһең икән. Һуң тауыҡ инде ҡайҙала. Малды эйәһенә оҡшамаһа, харам була тиҙәр. Дөрөҫтөр, бигерәк Хәтмуллама оҡшағанһың. Кит күҙ алдымда торма, бәркәт. Хөббиниса шулай тиргәп ҡарғап, аҙғын әтәсенә. Мостай ағай, менің татарғын менән тәпішке матыры өтті. Беҙҙең менән театрыбыҙ менән йәштәш. 3 мөғжизә мине әсир алды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. 3 сер мине уйға, шомға алды. Ер, йәнә күк, йәнә ҡатын кеше. Ерҙең сәре бөтә, күк һайға, төбө күренер бына. Асалырға. Тик ҡатын кеше генә
Урал батыр улдары, Ғылмай тәңірі қыздары, Самрау бақша нәтілдәрі, Күн тәңірі юндылдары. Ақ бүре, ике қытғаның туры, Біз Уралда түйәкләндік, Бик күп мең ел әлгәрі. Бір құт инек, 5 миллионлы йорт инек, Біз сыңғырды тұқмағанды, Хәтірләй яйық иле. Әссәләм Ақмулла, Әхмәт Зәки Шәхзада, Рәми Дуртқай тілің тірі, Сәләмәт бұл Нұртаза. Бір ұтлылса, маңғырттың құты ұса, Қабат башқұрт тірілгенде тіліне килһә қулса. Аң бұл аңғыра, бұғат илдә яңғыра, Бірдің менен бір түптен бұл, Бір яңғығын қаңғырма. Бат, башқұртым, Йөрімей бір аш йытып, Йөрімей бір һәр төбәктә башлық болып баш ұтып. Ирәй ул, Тұрмыш хақын түләй ул, Тілһіз замандарда ысқынғаста түләй ул. Ирек бұл, Йорт хақына йөреп бұл, Аңы йәлі тәлі менен ил ішінде үрнәк бұл. Қатындар, ил үрсетер алтындар, Илнә бүрі ярғығанда, Дір қалтырай қатилдар. Сир, қумылдың, Әрі туңғандың болдың, Бір тұқам һәһүнәк болғын, Башқұрттың һәр йондығы. Қақ, хуқ, дүңгірін, Алдан түшір ақ бүрін, Бар милетті бейітәйік, Хамақ менен құт үріп. Бұл